wanted to share them with you because it made me think. Anything that makes me think is really wonderful. So the first question I had was very good. You know, remember my police officer who we tied down? So I went to untie him, right? So you go and untie a lot of your patients. You go and remove the mask. You basically, I was just sharing with some of you that in Singapore we have, instead of tying them down, we actually cover their hands with mittens. Have you seen that? You are supposed, you know, they have the little ribbons on the mittens, right? You know what some of us do in the hospital? We take the ribbons, we tie them to the bed rails. That's terrible. It's terrible, first of all, covering the hands with mittens. It's even more disrespectful to use those ties and tie it to the bed rails. So how do we untie them and ensure that they are not restrained when we come back the next day? Which is very important. Not even the next day, right? The very afternoon they get tied again. It's like, didn't I untie this? How can we address them Yeah, yeah. So I think that one thing I've learned is that the sharing of the knowledge amongst our colleagues is absolutely vital. And I've learned the best way to do it is not to accuse. A lot of our colleagues are working under very pressurized circumstances. I'm sure that in your hospital, prevention of falls is a key performance indicator, right? Yeah, and one of my patients was so angry with me. He said, "You want me to get better by walking, and yet you do not allow me to walk." Irony, right? So when I untie people, I try to get the nurse in charge and I try to gently explain to her why I did what I did. So I usually untie and I usually take away all the restraints and give it back to them because I'm always very frightened that my patient will take the ties and do something to themselves. You know, they might hurt themselves because they don't quite know. So it's always important to take the restraints far, far away from them so they don't use it and tie their legs and tourniquet themselves and hurt themselves. So I usually bring it to my nurses and I explain why I did what I did. And I explain how I try to ensure that they are not tied again. So for Mr. Prakasam, I basically explained that he's spitting at you because he doesn't want to be tied down. I've done all the restraints and I've removed the mask. We actually cleared his bowels. We took out the feeding tube and I told them the family accepts that there will be risks, just as there are risks with the tube feeding. And I told the nurse, if you feel that you have a need to tie him again, do you mind calling me? You know, so I found that the way to reach out to my colleagues, because they love the patients as much as I do, it's just that they might not be aware. And they do, certainly because if anything happens, my nurses get blamed. I don't get blamed, they get blamed. So I need to ensure that they are protected so that they feel that they can protect my patients. So that's one way. I make sure that my nurses know. I also make sure that my colleagues who are not geriatricians, who are not PaLLintive physicians, also know. So I sometimes call them up and explain, I think that tying him down is possibly making him a bit more agitated and making his behavior worse. So this is what I've done. And this is what I'm going to do, and I've put a medication just in case you need it. Could you just try not to tie your patient down? So talking to your colleagues is a way of teaching them gently as well, you know, and empowering them. So in Tan Tock Seng, we believe in talking. In my department, we teach our juniors to talk to their colleagues. It's not good enough to write it down. Talk, so that we learn together. Yeah, so they also learn to communicate. So I hope that answers the first question about tying. คำถามแรกที่อาจารย์ได้รับตอนทานข้าวเผื่อท่านที่มาภายหลังนะคะก็คืออาจารย์ถูกถามว่าในคนไข้ที่ถูกมัดมือมัดเท้าเนี่ยแล้วเราไปถอดเราไปแก้มัดเนี่ยเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าเขาจะไม่ตกเตียงเพราะว่าเรื่องคนไข้ตกเตียงจะเป็นอันที่ต้องถูกรีพอร์ตแล้วก็พยาบาลก็ต้องรับเต็มๆใช่ไหมซึ่งเราก็ไม่อยากจะเป็นแบบนั้นแล้วยกเว้นว่าคนไข้อาจจะตกเตียงหรือทำร้ายตัวเอง
เราจะเชื่อได้ยังไงว่าพอหลังจากเราเดินออกนอกวอร์ดไปแล้วคนพยาบาลจะไม่มาหมัดอีกนะเพียงอาจารย์ก็บอกว่าสิ่งที่อาจารย์เขาทำเนี่ยก็คือก็จะพยายามให้ข้อมูลกับเพื่อนร่วมงานในวอร์ดเช่นพยาบาลแล้วก็แพทย์ด้วยนะว่าสาเหตุที่เราจะถอดมัดเขาเนี่ยเป็นเพราะว่ามันมีการศึกษามากมายบอกว่ายิ่งมัดจะยิ่ง agitate ถ้ายิ่งมัดเขาไว้เขายิ่งจะพรุ่งพล่านเพราะฉะนั้นการที่ไม่มัดเนี่ยมันน่าจะดีกว่าแล้วก็พอเราเลิกมัดแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรต่อไปคือบอกเขาว่าเรามีแผนทำไม่ใช่เราจะไปแก้มัดเฉยๆใช่ไหมคะแล้วเราก็อาจจะมีก๊อก2รองไว้ว่าโอเคอาจจะมียาบางตัวให้ถ้าเกิดคนไข้แบบพรุ่งพล่านมากอะไรอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะให้ยาหรือมีเหตุการณ์อะไรก็ตามแต่ที่คุณคิดว่าคุณอาจจะอยากมัดอีกขอความกรุณาโทรหาดิฉันก่อนได้ไหมคือโทรหาคุณหมอเขาอีกก่อนน่ะเพื่อที่จะคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันอาจจะหาทางออกได้โดยที่ไม่ต้องไปมัดคนไข้อีกอันนี้ก็คือการปฏิบัติของอาจารย์เขานะคะ yes So talk more to each other and they will learn more. The second thing that's very good is that do you remember I asked Mary, Mr. Prakasam's daughter, what her father had wanted. So that's the thing. It's very hard to do advanced care planning in the final stages of dementia because they can't speak to us. It's very hard to do advanced care planning in patients with advanced cancer, right? Who are delirious and confused. So when should we start talking? As soon as possible. But you know what? As a geriatrician, I can tell you, I look after patients with newly diagnosed dementia and I tell them, you know, do you want to share with me what care you would accept, what you wouldn't accept if you were no longer able to speak for themselves? It's amazing how the families will say, wait, Dr. Hao, I think it's too early. Let's not go there yet. Let's not go there yet. Do you face that here in Thailand? It's same, is it? And they don't want to talk about it. And I'm stuck at the end and I'm scratching my head and I'm like, if your father could tell me now what he wants, what would he tell me? Then all of us are straining, standing there. And we know that surrogates tend not to want to make decisions. That is the evidence. Yeah, so start talking as early as you can. And that's why we don't want to wait until our patients are dying to build a relationship. We want to come at the very beginning. It's not just about physical care. And talking about what you want is also spiritual, emotional, and psychological care. Yeah. And ACP, we need to be prepared that they change their minds. We were just talking about the struggles about patients telling, I have patients telling me, whatever you do, don't make me suffer. Then the family from California flies back and tells you, everything. I see you now. Right? This happens as well, right? And you're like, why? Or 2 feet now. And you come in, oh, is this the same patient? How come he's tied down 2 feet? You know, everything going in. We need to remember that I think that many of us have worked in palliative care enough to know that we have more heart-sinking moments than we have heart-uplifting moments. And what I've learned is that the road is never straight. And where the patient walks, I need to walk with them. So sometimes I sit down with my families and I ask them, can you share with me what you are hoping that your father will gain from going to the ICU? You know, and sometimes it gives them the opportunity to share with me that, oh, I'm hoping that, you know, after this infection, my father will go back to living again and you know, being himself. And when I shared with them that, but this will happen again, the infection will come back. If he goes to the intensive care unit, we will be tying him down, we will be doing CVP lines. You know, we will have to paralyze him in order to ventilate him. And at the end of the day, he will probably die. Would this be the care that he would want? You know, so I need to correct misunderstanding. So it's an opportunity to, instead of saying, why? We need to sit down, step back, sit the family down and share with me, what are your hopes with putting in the tube? Share with me, what are your hopes
with another recurrent course of antibiotics. We may be able to convince families sometimes, but if we are not, at least we are there to say, the door is open, if your father suffers, I want to be there to help. Yeah, I've learned the hard way that when the door slams in my face, and because I've been too dogmatic, too stubborn, doctors can be very stubborn, most of us are. I've learned from wonderful seniors to be patient. We lose the opportunity to care for them, even when we don't agree with them. And I've had many doors closed, and I've had to reflect and learn to be better. Yeah, so the road is difficult. Yeah, so try to do the ACP early, try to hear them out, even when you don't agree with them. I like the third question as well. My patient whom we gave morphine, and I switched to fentanyl, and he was so worried that the patient was not comfortable when we were turning, and that's what I want to hear from my young doctors. I want them to always feel for the patients and always question me, is my patient comfortable enough? Thankfully, she was comfortable, but you should always find the medication and the route that suits your patient the most. Yeah. So we have had some patients whom we continue on 4-hourly morphine because it suits their turning. And for some patients who are in so much pain that we really need to quickly start the subcutaneous fentanyl rather than transdermal that will have to wait 12 hours. Yeah, so I think palliative care is painful, but I think that the learning journey has been really, really instructive, and I think it changes you as a person. Yeah. So I didn't come to give you the answers. In fact, I was hoping to find answers as well from you. But I'm hoping that we will persevere together along this journey. I can tell you that it is a very painful journey. It is, sometimes you go back and you ask yourself, why am I doing this? Why? I've had letters written to me by angry relatives, sent to me by the Ministry of Health, and I have been encouraged by my colleagues like yourselves, and that's why you're doing this. Yeah, so continue to read the evidence, continue to be part of the evidence. Do research, don't ever think that you cannot do it. Be part of that evidence and share as much as you can. Alright? คำถามที่สองนะก็คืออาจารย์เขาบอกว่ามีคำถามว่าคุณตำรวจน่ะแล้วก็บอกว่าไปถามลูกสาวบอกว่าพ่อต้องการอะไรใช่ไหมคือพ่อคุณตำรวจพูดอะไรไม่ได้แล้วพ่อดีเมนแล้วแล้วจะรู้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะเชื่อได้ยังไงว่านั้นจริงอาจารย์เขาบอกว่าอันนี้ก็เป็นอันที่ดีที่สุดที่จะทำได้คือถามจากลูกสาวใช่ไหมแต่ครั้นี้ก็เลยกลับมาว่าเวลาเราดูแลคนไข้ดิเมนเชียหรือไม่ก็ตามอันนี้ส่วนตัวใส่ลงไปนะคือเราควรคุยกับเขาตั้งแต่ต้นว่าเมื่อถึงเวลาหนึ่งเนี่ยที่คุณไม่สามารถบอกความต้องการได้ซึ่งคุณบอกได้วันนี้คุณต้องการการดูแลแบบไหนอย่างไรซึ่งอาจารย์บอกว่าพอทันทีที่หมออ้าปากพูดอย่างนี้นะแล้วมีครอบครัวอยู่ด้วยเขาก็จะบอกว่าอย่าเพิ่งพูดมันยังไม่ถึงเวลาเอาไว้ถึงเวลาแล้วค่อยพูดเขาบอกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะต้องสื่อสารกับครอบครัวว่าทำไมเราถึงต้องพูดตอนนี้เพราะถึงเวลาหนึ่งไม่มีใครพูดอะไรให้กับใครได้เพราะฉะนั้นมันเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะพูดนะคราวนี้ก็มาถึงตรงที่ว่าแล้วถ้าเกิดสมมติว่าจะมีญาติโกโหติกาบางคนก็บอกว่าอยู่ๆก็บินมาจากไหนไม่รู้แล้วบอกว่าทำทุกอย่างที่ทำได้เช่นเอาพ่อเข้า ICU อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เขาบอกว่าสิ่งที่เราควรทำเนี่ยก็คือขอคุยกับครอบครัวนี้แหละว่าอยากรู้ว่าช่วยแลกเปลี่ยนได้ไหมว่าคุณคิดว่าเข้าไปใน ICU เขาจะทำอะไรบ้างซึ่งจริงๆภาพที่ญาติคิดน่ะมันคนละเรื่องมันเป็นหนังคนละม้วนน่ะแต่เขาคิดของเขาเองเพียงพอเรารู้ว่าเขาเข้าใจหรือเขาวาดภาพผิดเราก็บอกภาพที่ถูกให้เขาซึ่งพอเขาได้ภาพที่ถูกต้องเขาอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ว่ามันไม่ง่ายเหมือนกับที่เขาคิดหรืออีกคำถามหนึ่งซึ่งส่วนตัวคิดว่าดีนะที่อาจารย์เขาบอกคือว่ายกเว้นถามว่าคุณคาดว่าเข้าไปใน ICU เขาจะทำอะไรให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณเหรออีกอันนึงก็คือว่าแล้วคุณคิดว่าพอหลังจากออกจาก ICU เนี่ยคุณพ่อคุณแม่คุณจะเป็นอย่างไร
เขาก็บอกว่าก็จะอย่างนั้นก็จะอย่างนี้ซึ่งไอ้ก็จะอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่มีทางเกิดขึ้นในโรคที่พ่อแม่เขาเป็นอ่ะมันไม่มีทางเป็นไปได้เพราะฉะนั้นมันก็เป็นจังหวะหรือโอกาสที่ดีที่เราจะสื่อสารข้อเท็จจริงกับญาติเพราะว่าบางทีญาติไม่ได้อยู่บนข้อเท็จจริงอยู่บนอะไรก็ไม่รู้ที่คิดเอาเองเพราะฉะนั้นส่วนตัวเขาคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะต้องรีบฉวยโอกาสอันนั้นอีกอันนึงที่อาจารย์ฝากพวกเราทุกคนเผื่อใครคิดได้จะหนีออกไปก่อนนะอาจารย์บอกว่าการให้บริการ PaLLintive Care เนี่ยเป็นหนทางที่เจ็บปวดนะตลอดทางเดินที่เดินเนี่ยมันเป็นหนทางที่เจ็บปวดแต่การที่มีเพื่อนร่วมงานที่ดีพอเราจมลงแบบวันนี้แบบกำลังจมอ่ะส่วนใหญ่ใจเราจะจมมากกว่าใจเราจะลอยในการทำงานแต่วันไหนที่ใจเราจมแล้วเรามีเพื่อนร่วมงานที่เข้าใจบริบทแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันได้เราก็จะแบบค่อยๆลอยขึ้นมาได้แล้วก็จะทำงานอันนี้ได้อันนี้ก็เป็นทั้งหมดที่อาจารย์เขาอยากสื่อสารโอเค Alright, so I'm going to go on to talk about another big problem that we see in patients with dementia. And this is something that challenges many of us, even those who have been working in palliative care, geriatrics, internal medicine, family medicine for a very long time. And this is the challenging behaviors that we see in patients who are cognitively impaired. So I just wanted to start the conversation by asking about your experience. What are some of the challenging behaviors that you have managed in patients with dementia? ในประสบการณ์ของพวกคุณที่มีโอกาสดูแลคนไข้ดิเมนเชียเนี่ยมีพฤติกรรมอะไรของคนไข้ที่รู้สึกว่ายากลำบากในการจัดการท้าทาย Share with me some of them. Yes. Let's list them down. Yelling. โอเคตะโกนโวกเวกโวยวาย Big problem. That's very difficult. So playing with your urine or playing with... Yeah, very difficult. What else อะไรอีก Wandering Wandering, very good. What else repetitive talking and then questioning, right? Questioning and then after we explain they just repeat the question again and again. So repeat at infinity. Okay, good. What else? Hurt others and themselves unintentionally. Excellent. ตายนะทำไมเขาถึงได้ How have your patients hurt themselves in what way? Oh no. So they keep hitting their heads, right? Okay. And how can you help? No, but at that moment, what do you manage? Wear a Okay. helmet. Wear a helmet. Any other behaviors? I'm sure you have a lot of experience here. Refuse to eat. Very tough. That one's very tough. ไม่กิน Food ปฏิเสธไม่กิน refusal. Food refusal. What else? อะไรอีก Paranoid, and then think that someone stole his or her properties and then make a lot of conflict in the family. Sometimes I have patients who accuse their children of not feeding them. Do you have that? And then the other children get very upset and the family is just completely in discord. รีบตีกัน แม่บอกว่าเนี่ยไม่มีใครป้อนข้าว จริงๆคนหนึ่งป้อนก็เลยทะเลาะกันว่าทำไมไม่ป้อนข้าวแม่ก็เลยเกิดแบบสงครามในบ้าน What else อะไรอีก What else?
delusions, and absolutely. What are they? What are some of the delusions that they have that they've shared with you? delusion ยังไง he saw something Yeah, so sometimes like hallucinations. he or she right? saw ghost I get very frightened, like sometimes when I'm in the hospice and my patient says, "There's someone standing behind you," like because you never know, like. we better run Yeah, like what does he look like? Yeah. So it's do these behaviors happen in the advanced stages of dementia? อันนี้พบใน advanced dementia เท่านั้นใช่ไหม no No. Oh. Where's the evidence? Actually, you're correct. Okay. Sorry. Mild and moderate, beautiful. So you do see them in more the mild and moderate. So what do you see more in advanced dementia? Just not talking. Not talking. What's that word for it? Apathy, right? Like not interested, not engaged. Actually, you're absolutely right. And our work in Singapore as well shows that our patients, towards the final stage of their life, actually have more issues with nutrition. They have more issues with apathy. And they have more issues with something that we didn't quite say here. What is sleep like for our patients? Then reversal. Complete. So what do the caregivers look like? exhausted Exhausted. Right? Sometimes there was one caregiver who said, Edith, if my mother doesn't die soon, I will be your patient. so welcome Because it's so exhausting. So she's taking care of her mother 24 hours. But she says that it's as a joke. She loves her mother a lot. Yeah, so the sleep reversal, right? yeah. But I can share with you that some of my patients, even when they are in the advanced stages, they do yell. They do try to hurt themselves or hurt others. So we do see a percentage of these behaviors still in moderately severe and severe dementia. โอเคบนฟลิปชาร์ตเนี่ยนะหมดนั้นเลยเนี่ยนะมักจะเจอในกรณีที่เป็น moderate กับ severe dementia แต่ถ้าเป็น advanced แล้วเนี่ยมักจะเป็น apathy ที่อาจารย์เขาทำสี่เหลี่ยมไว้อันนั้นแปลว่าไม่ทำอะไรทั้งสิ้นอยู่เฉยๆคราวนี้ในบรรดาที่เขียนทั้งหมดนั้นแล้วเนี่ยพอเป็น advanced แล้วเนี่ยปรากฏว่าเขาก็เจอมีโวกเวกโวยวายก็มีนะไม่รับประทานอาหารก็มีคราวนี้ตะกี้นี้ที่ให้พวกเราช่วยกันคิดว่าคุณเจออะไรบ้างมีอันนึงที่เราไม่ได้พูดถึงแล้วก็ตอนหลังก็ออกมาก็คือที่อาจารย์เขาวงไว้อีกวงหนึ่งข้างล่างก็คือเรื่องนอนกลางวันกับกลางคืนสลับกันซึ่งในบางคนนี่ก็เป็นมากจนกระทั่งคนที่จะมีปัญหาคือ caregiver นะสรุปที่หมดนั้นเลยเนี่ยจะพบใน moderate กับ severe แต่ถ้าเป็น advanced เนี่ยจะเป็น apathy กับ refusal of food คือจะไม่อยากกินแล้วก็อาจจะมีเรื่องโวกเวกโวยวายบ้างฮะ Yeah. So what is the term that we use to describe these behaviors? What's the term? You all know this. BPSD, right? Yeah. We call it the behavioral and the psychological symptoms of dementia. And I think that we always think of them as being extremely difficult and challenging, but I hope after this lecture that you will see it in a different way. Yeah? I have to say I find it personally highly challenging as well. And I hope that what I share with you today will change the way you see these behaviors. Instead of being difficult and irritating and abusive, that you will see it
perhaps from the patient's point of view, and that maybe that will help us to help them even more. Okay? So the symptoms that you all mentioned beautifully all have to do with the disturbed perceptions. So disturbed perceptions leading to paranoia. So leading to delusions that can include hallucinations. A lot of my patients with dementia is very interesting. They always accuse the helpers of having affairs with the opposite, with the spouse. So that's one of the common delusions, or they accuse their loved ones of not feeding them. There's a lot of paranoia around money as well, missing money. Does that happen in Thailand a lot? Yeah, someone said. So there's a lot of, disturbed thought perceptions and a lot of mood behaviors. So how they manifest, how they present, is exactly what you've all said. The delusions is the repeated questioning. One of my dearest friends, she's my best friend. Her mother is a retired physician, and she unfortunately developed dementia. And when I sit with her and mom keeps asking the same question over and over again, and you can see how tired my best friend is. This is a woman who was one of the first female physicians in Singapore. Very hard. And my best friend, who's also a doctor, she keeps telling me, Ellen, I'm a doctor. How come I can't deal with this? Why do I get irritated with mom? It's not mom's fault. Yeah. Then the mood behaviors that can cause a lot of anxiety and agitation for the patient and the caregiver. All right. So there are three. Yeah. เขาจะมีอาการแสดงอะไรก็มี3จุดทางซ้ายมือเนาะก็เป็น disturb perception การรับรู้ที่ผิดไปเนี่ยมันแสดงออกมาให้เราเห็นเป็นอะไรก็คือออกมาเห็นเป็น delusion เห็นนู่นนี่นั่นซึ่งมันไม่เป็นความจริงอันที่2ก็คือเกี่ยวกับกระบวนการคิดที่มันผิดปกติไปแสดงออกมายังไงออกมาโดยการถามคำถามเดิมซ้ำๆตลอดเวลาแล้วก็อีกอันนึงก็คือเกี่ยวกับอารมณ์ที่แปรปรวนไปสิ่งที่แสดงออกมาให้เราเห็นก็คือเขาจะมี agitate อยู่นิ่งอยู่ไม่เป็นสุขหรือมี anxiety นะคะ So I think that we talked about, this is a chart that shows the frequency and the prevalence of these behaviors that you all mentioned, and as the disease progresses, they have charted that actually it increases in frequency. So it's very interesting that even as the disease progresses here, that there is still agitation, aggression, hallucinations. So they still occur. But I agree with you that in our work, at least in Singapore, apathy, sleep disturbance, food refusal is much more commonly found compared to these hyperactive behaviors. So for our patients who suffer with challenging behaviors, it falls in 3 main groups. So the first group is agitation. All right, so they can be very irritable, they can be aggressive, and they can be agitated. So this is one of the main groups. The second group is mood disorder. And let me tell you, mood disorder is infrequently picked up in dementia. And how they manifest is, yeah, that's right, Napa, anxiety. They change their mood, right? They may be depressed. They might withdraw. Some of them have suicidal ideation. We have a phenomenon in geriatrics in internal medicine, family medicine called agitated depression. Have you heard of that term? Depression we think is, you withdraw, you're quiet, dark room. Some of our patients who are depressed, they get very physically and verbally extremely abusive. So they're very hyper, they're not quiet. Have you cared for some of those patients? Very agitated, right? The third group falls into the psychosis. So which ones are the psychotic behaviors here? You've got paranoia,
accusatory behavior, delusions. Yeah. Sometimes even you could say, what about socially unacceptable behaviors? What about hallucinations even, right? Yeah. Okay. So these are the three main types of groups of behaviors that we see in patients with BPSD. ในคนไข้กลุ่มนี้นะตารางชาร์ตอันเนี้ยกราฟอันเนี้ยมันเป็นการบอกความถี่ของอาการต่างๆที่เกิดขึ้นก่อนแล้วก็หลังถูก diagnosis เราก็จะเห็นว่าเมื่อเวลาผ่านไปก็จะมีเยอะขึ้นใช่ไหมฮะถ้าเราดูภาพหยาบๆนะแต่ถ้าเราดูในรายละเอียดเนี่ยอาการต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันสามารถกรุ๊ปได้เป็น3กรุ๊ปด้วยกันอันที่1คือเป็น agitation นะก็อ่านเอาเองนะแล้วก็สีเขียวนี่ก็เป็น mood disorder ข้างในมีอะไรบ้างที่แสดงออกทุกคนอ่านเอาเองแล้วก็ถ้าเป็น psychosis ก็มีอยู่ตรงนี้นะค่ะ yes. So I thought that I would start off by defining each behavior so that we understand it a little bit better. Yeah. And then we can talk about how to manage them. So let's look at agitation first, okay? Because we know that agitation is one of the big groups of behaviors that we have to manage. So what is the definition of agitation? And it is actually repetitive. So it's not only the questioning that's repetitive, right? It is the physical behavior possibly. So it can be verbal, vocal, or motor. Then you must be saying, but Elliot, verbal and vocal are the same. So No. vocal can be yelling. Verbal can be the, repeated questioning again and again and again and again. Motor might be something that's physical, but it is repetitive. And it is judged by an observer to be inappropriate in relation to their needs. โอเคก่อนอื่นเลยเพื่อให้ทำความเข้าใจกันได้ดีขึ้นเราต้องมาเข้าใจคำนิยามร่วมกันก่อนแล้วเมื่อเราเข้าใจตรงกันแล้วเราก็จะแก้ไขได้อันแรกคือกลุ่มที่เรียกว่าเป็น agitation อาจารย์นภาจะบอกว่าอยู่ไม่สุขใช่ไหมซึ่งมันก็จริงนะก็คือสรุปเนี่ยมันเป็น repetitive คือเกิดซ้ำๆของอะไรของอาจจะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายก็คือเป็นมอเตอร์หรือเป็นคำพูดเป็นคำนะพูดซ้ำๆหรือเป็นเสียงอะไรก็แล้วแต่ที่เขาทำเขาก็จะแบบทำอย่างนั้นซ้ำๆไปเรื่อยๆรวมหมดนี้อยู่ในกลุ่มเดียวกันคืออยู่ไม่สุขทั้งกายและปาก yes So agitation has been also categorized, okay? So it can be physical but non-aggressive. That means they're completely restless. And what's a restless patient? They're in a bed, they're constantly moving around. I had one patient who was in bed. I started my walk round. He was, very restless. But in my unit, we didn't tie him down. So what my nurses did very cleverly, the bed rails, they cushioned it. So I started from him. He was the first patient. And when I turned back, he had turned 360 degrees, so his head was at the end and his feet was on his pillow. So this is how restless he had become. He had turned clockwise on the bed. And we don't know how he did it because he was such a big man. Yeah, so he was very, very restless and he made all of us feel very uncomfortable watching him. Then there is the patient who's verbally non-aggressive. So I don't know whether you've had patients they're sitting out in the ward and you can constantly hear them saying, banging the table, yelling for the nurse, repeating one, and then everyone ignores them. Do you have that patient in the ward? Yeah, they're always sitting in the jerry chair and they're being physically restrained and the poor thing, they're yelling and yelling and yelling and completely ignored. Right? Yeah. Then we have the physically aggressive. This is the kind that get really, really isolated. Do you remember my Mr. Prakasam? Mask across the face. So, kicking, hitting, biting, pinching. As I shared with you, I have one patient who she's so thin. She was so tiny, but that pinch of hers is lethal. So it can be physically quite frightening. It also can be verbally. So I have patients whom families have shared with me
that their loved ones are the sweetest tempered people, but ever since they develop dementia, they're just completely different. Socially, they can't be brought up. So, do you have patients that fall into these categories? มีไหมหมดนี้เลยเอาทีละอันก่อนสำหรับคนที่ฟังไม่ทันนะแต่คาดว่าส่วนใหญ่จะฟังทันก็คือว่าในกลุ่มก็จะอยู่วิสุเนี่ยอาจจะเป็นทางกายแต่ไม่เดือดร้อนใครเช่นกระสับกระส่ายพลิกไปพลิกมาอยู่ในเตียงถ้านอนอยู่โรงพยาบาลนะแล้วก็เดี๋ยวก็เอาหัวไปอยู่ทางหัวอยู่หัวเตียงหรือกลับกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เดือดร้อนใครอันที่สองก็คือส่งเสียงแต่ไม่เดือดร้อนใครเช่นเฝ้าเรียกพยาบาลตลอดเวลาจนทุกคนเคยชินแล้วก็ไม่มีใครสนใจแก ก็น่าสงสารเนาะอีกอันนึงก็คือเป็นทางกายแต่ aggressive เช่นยิงตีนะกาดเตะอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ว่าเขาจะทำอะไรได้อย่างคุณตำรวจก็ถมน้ำลายก็เลยต้องถูกใส่มาสใช่ไหมอันสุดท้ายนี่ก็คือเป็นทางการพูดแต่ว่า aggressive เช่นกรีดร้องกลด่าสาปแช่งนะ Even just now, your patient who keeps hitting his head against the rails, physically aggressive, right? So you might be asking me, Ellen, what is the point? A person who is agitated is agitated, and I completely agree with you. I want you to think about this. Different categorization, but it is all trying to tell us something that the patient is trying to convey to you. We might choose to segregate it, we might choose to define these things differently, but the patient is trying to tell you something, okay? Yeah. Don't forget that because we're going to get lost a little bit. So help me to stick to and focus. โอเคสรุปนะไม่ว่าเขาจะมีแสดงอาการอะไรในหนึ่งในสี่สรุปความได้ว่าเขาต้องการบอกอะไรเราบางอย่างแต่ไอ้นั่นน่ะมันคืออะไรนะสรุปเขาต้องการสื่อสารอะไรกับเราบางอย่าง The next one we're talking about is aggression, right? Where aggression is really very hostile, very alienating behavior. You know, we are all, all of you are very gentle. Thais are very gentle. When you see some of my Singaporeans, you'll be appalled. Sometimes we can be quite violent people. But you know, dementia changes the most gentle of people. It's almost like, have you read the story of Jekyll, Dr. Jekyll and Mr. Hyde? Yeah? รู้ไหมเรื่องดร. Jekyll and Mr. Hyde Very sweet person by day, at night a monster. Yeah. I don't know whether you all have patients where the families tell you, my father is an angel in front of you, at home he's the devil. Completely different. So they can be aggressive, whether it is provoked or not. Provoked means that, you know, even if no one touched them, no one brought about, it just happens. อีกอันถัดไปคือความก้าวร้าวนะก็คือเป็นพฤติกรรมที่น่ารังเกียจนะเพราะว่าก็อาจจะก้าวร้าวแล้วก็แบบทุกคนรู้ว่าก้าวร้าวการก้าวร้าวดังกล่าวที่เกิดขึ้นอาจจะมีการกระตุ้นหรือไม่มีก็ได้บางทีก็เกิดขึ้นมาเฉยๆบางทีก็ใครอาจจะมาพูดหรือมาแตะตัวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือเป็นการกระตุ้นนะก็ทำให้เกิดอาการนั้นได้ So what are some of the reasons? I'm going to start you thinking now. What are some of the reasons for aggression? ทำไมถึงเกิดขึ้นอ่ะพวกเราคิดว่าทำไม In the patients that you've looked after, why do you think they are aggressive and agitated? They want to? Very good. Why do you? So, okay, hang on, this is very good. คุณหมอคนนี้ตอบว่าต้องการให้ช่วยเปลี่ยนผ้าเช่นใส่ผ้า So they're trying to tell you มัน something, เปีย right? ก The person who's sitting คนนี้ in ก็บอกว่าเพน Okay, number one, เพน change diaper. Do you know how many of my patients sit in soiled diapers? And once you change them, quiet. Okay, I think all of us, right, in medical school, I think if we create the curriculum, I'm going to tie everyone up, make them sit in a diaper and put an NG tube in all of them. Then they know what it feels like. Okay, change diaper. Second, physically uncomfortable. Very good. Do you remember our patients just now whom we shared about Mr. Prakasam who was tied down, spitting at everybody? He was physically uncomfortable. The patient who was contractured, groaning, moaning away,
I think that if she could move her hands, she probably would hit me. Yeah. To try and tell you something. Mm. So I need my diaper change. I'm physically in pain. What else? What else? We need attention. We all need attention. We are people who, God did not make people to be alone. We need love and care from each other, right? Yeah, these people are very, when they spit and they hit, what happens to them? They are the loneliest patient in the ward. No one goes near them. So they need attention because more often than not, they will be isolated. They need attention, they need assurance, right? ต้องการความสนใจ ต้องการความปลอดภัยให้คนมาดูแล Anything else? They what? Delusion. They're frightened. Yeah, there's a lot of fear. Fear, they could be having delusions. What else? What could they be fearful of? Yeah, I mean, if they get admitted to the hospital, it's different, right? Completely different, right? What happens in dementia? We know that when we are put in a different environment, we get very scared, right? So disoriented. Where am I? Who is this person looking after me? Disoriented, right? New environment. คนไข้ถูกแอดมิดอยู่ในสิ่งแวดล้อมใหม่ ก็ไม่รู้ว่าสถานที่นี้คือใครคนแวดล้อมคือใครก็ทำให้แบบกลัวแล้วก็หรืออาจจะมีคนแคร์กิเวอร์คนใหม่อะไรอย่างเงี้ยอยู่คนนี้คือใคร What else do you think might be the cause? Depression. Thank you. ถูก Yeah, I think that's so poorly addressed and that's so rarely treated. And actually we can do so much if we pick up depression and we treat it. So depression? มักถูกมองข้ามนะ depression เนี่ย Wonderful. กรุณามองด้วย Besides depression, what else might they be having? What? There's another mood disorder that often comes with depression. Anxiety. Anxiety. มักมาพร้อมกันเสมอ Yeah. I think you're doing so great. I don't have to give any more slides. จบแล้ว no Keep no going. Anything else? อะไรอีกอะไรอีก These are certainly more than I thought. ฮะ Hallucinations, yes, yes. The delusion. delusion put the same I mean the same category Yeah, what you else can, right? Yeah. what else อะไรอีก hungry possible right Very possible. I have a patient who absolutely loved ice cream. And he ate and ate and ate a lot of ice cream. And he was like a child. And if you didn't give him his favorite Haagen-Dazs chocolate ice cream, he would throw a tantrum. โอเคโอ้ไม่น่าเชื่อนะ Interesting, huh? Frontotemporal dementia. So I think that that's so great that you've mentioned. So they, oops. I didn't do anything I just stand So it's all of what you've mentioned, but it's also sometimes when I realize that sometimes when I approach my patients, I've learned a lot in looking after patients with dementia. We teach in palliative care to be at the level of the patient, right? To come to the level of the patient, to be at the eye level. But some of our patients can't see very well. Mr. Prakasam couldn't hear very well. So they got very frightened because they saw this person coming into their own space and they were a bit scared. They can't see very well. So it's very important that if they wear glasses, I try to make sure they wear their glasses. We had bought a device that we use in every ward in Tan Tock Seng. It's a hearing amplifier. So I don't like shouting at my patients. So I get my nurses and my junior doctors to bring this machine. We put it into the hearing, because the hearing aid sometimes doesn't work. And we gently talk to them. And it's amazing. The look of surprise when you talk to them is, there's somebody talking to me. And they hear, and it changes everything. I will never forget how I had a patient who died of nasopharyngeal cancer. And he couldn't hear very well. And it was such a gift to be able to put the machine into his ear. And his daughters were able to talk to him and ask him, talk to him, tell him how much they loved him before he died. And
and he heard all of it. Yeah, so make sure that the senses are not taken for granted. I would be lost without my glasses. And if someone came towards me and I couldn't see, I would be probably very frightened too. Yeah, things we take for granted. โอเคอาจารย์เขาพูดว่าใน palliative care เนี่ยพวกเราถูกสอนว่าเวลาเราจะคุยกับคนไข้เราต้องอยู่ในระดับสายตาเดียวกันกับคนไข้เสมอขีดเส้นใต้อย่างไรก็ตามแต่เราต้องตระหนักมากขึ้นว่าคนไข้บางคนเนี่ยอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเช่นสายตาสั้นมากหรือไม่ได้ยินเหมือนกับคุณตำรวจเพียงพอเราตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้เช่นสายตาสั้นมากเราต้องมั่นใจว่าขณะเราคุยกับเขาได้สวมแว่นเพื่อเขาจะได้เห็นชัดว่าใครกำลังคุยกับเขานะไม่ได้คิดไปเองว่าเป็นอะไรที่มันน่ากลัวถ้าเขาไม่ได้ยินก็ต้องช่วยเรื่องการได้ยินอาจารย์ก็ให้ข้อคิดเห็นว่าเรื่องการใส่เครื่องช่วยฟังที่ยัดเข้าไปในหูเนี่ยบางครั้งมันจะไม่เวิร์กของที่โรงพยาบาลของอาจารย์เขาจะมีเครื่องอันใหม่เขาพูดแค่นี้นะมาปะไว้อยู่ตรงแถวข้างๆหูแล้วเราก็พูดด้วยโทนด้วยความดังปกติแล้วก็พูดด้วย soft voice อะไรอย่างเงี้ยคนไข้ก็จะได้ยินชัดเจนในคนไข้บางคนที่อาจารย์เข้าไปราวเนี่ยที่เขามีปัญหาเรื่องการได้ยินพอเอาเครื่องนี้มาช่วยนี่เขาแบบตื่นตาตื่นใจที่เขาได้ยินเสียงอะซึ่งก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่เคยได้ยินเลยอะไรอย่างเงี้ยเครื่องนี้ยังช่วยเขาอีกในแง่ที่ว่าตอนที่เขากำลังจะเสียชีวิตเนี่ยเขาได้ให้ลูกหลานกล่าวลาบอกรักอะไรอย่างเงี้ยผ่านการที่แปะอันนี้เอาไว้ก็ทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายรับรู้ถึงความรักก่อนที่เขาจะจากไป What is this machine and how does it cost? It's a hearing amplifier. It's a pocket talker. Yes, I'll see whether I can download it and show it to you tomorrow. It's a wonderful device, and it really I've learned so much about the need to hear for my patients. Yeah, so I've really learned that you really must address the senses, the vision, the hearing, the smell, the touch. You know, I've learned from watching some of the best nurses that I work with. It's so therapeutic to see the gentleness and the calm overcome the patient when someone just holds their hand in love. It changes everything. Yeah. We forget, right? I'm teaching you a lot of stuff, and you've learned a lot of stuff. But I hope you never forget that the most important therapy that you can give any patient is yourself. That your presence, which is the most important thing. Yeah. And I've learned that by watching a lot of my amazing nurses. Yeah, agree. อาจารย์เขามีอันนึงที่ชอบสิ่งที่พูดนะก็คือว่าพวกเราบางครั้งมองข้ามเซนส์ทั้ง5ของเราอ่ะการได้ยินการได้ฟังการได้ดมการสัมผัสเรามองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปไม่เห็นความสำคัญซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างยิ่งแค่บางคนแตะต้องตัวอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนโลกของเขาได้หรือแม้แต่การที่เราไปราวคนไข้แล้วเราทำทุกอย่างเพื่อคนไข้ตระหนักว่าฉันอยู่นี่มันก็เปลี่ยนโลกของเขาละเพียงให้เราเซนซิทีฟพอที่เราจะทำสิ่งเหล่านี้ Something that we also talked about, the frustration due to limitation of autonomy or restriction. So when we restrain people, they get more agitated. So being restrained is also a big no-no. No, agree. เขาอาจจะก้าวร้าวเพราะว่าเขาหงุดหงิดที่ไปมัดเขาไว้ So you might ask me, so Ellen, in your hospice, how do you ensure that patients are not restrained? So what we do, because our patients have sleep-wake reversal, is that because our nurses are very tired and very few, so what we do is that in addition to our usual nurses, we actually make the effort to hire sitters at night. So we hire extra nurses at night to come and sit with the patient so that the patient is never restrained. It's costly, but for the patient and the family, it means everything. Yeah. So it's not easy, but it's worth it. Yeah, agree. อาจารย์เขาบอกว่าจะทำได้ยังไงว่าเราจะคนไข้เราจะไม่ถูกมัดในโรงพยาบาลของอาจารย์เขานะ1พยาบาลมีน้อยแล้วก็เหนื่อยมากเท่าที่มีเนี่ยงานก็ทำให้เขาเหนื่อยเพียงสิ่งที่เขาลงทุนคือจ้างพยาบาลตอนกลางคืนเพิ่มขึ้นเพื่อมานั่งเพื่อมาดูคนไข้อันเนี้ยที่เขาทำอันเนี้ยการันตีว่าคนไข้เขาจะไม่ถูกมัดแน่นอน So if you all ever are in positions where you can change government policy, where you can change hospital policy, it might cost the hospital more. I know hospitals don't like costs. Governments want the most for the cheapest.
Yeah. You know, Singapore is like, you know, they bleed us. I want all the care that you can give me, but I want the cheapest cost. Yeah. We know we can't do that, right? No. So if ever you go to positions of influence, you really need to there is a cost to good care, but the outcomes are immeasurable. They cannot be counted. And it's really important that we be the people to speak up. Agree. ใครในห้องนี้อยู่ในระดับ policy maker บ้างกลับไปจัดการนะว่าการให้การดูแลคนไข้การให้การดูแลคนไข้ที่ดีมันต้องลงทุนไม่มีอะไรได้มาเปล่าแต่ว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมันมากมายมหาศาล Another very difficult behavior, disinhibition. This is very tough. This is where patients completely do not care about social convention. You might be thinking, hey, I have a friend who's like that. This one is persistent and pathological, and I'll tell you in a while. So it can affect the motor, emotional, cognitive. Now, what does that mean? Okay, I'll go on so that it's easier for Napa to translate. So this is where patients are constantly tactless, rude, offensive. They say things that are very rude. I had a patient who kept saying, my helper is so fat. She's so fat, you know, she shouldn't be taking care of me. She's so fat. Then I had a patient who is 73-year-old grandmother, and she distresses her family by she keeps telling her grandsons that she wants them to find her a husband. Wow. Okay. It's very strange, right? Right. Then we also have very disturbing behaviors where we have people sort of touching, molesting. Yeah, those are also sexually disinhibited behaviors as well. Yeah. And you know, I'm sure that some of you read about George Bush Senior touching, and you know, so we're worried that we have these behaviors as well that are sexually disinhibited, that could be potentially socially damaging as well. So you can see it's really a frightening illness. อีกอันหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องท้าทายมากเลยคือพฤติกรรมที่ไม่รู้ผิดชอบชั่วดียับยั้งห้ามใจตนเองไม่ได้ inhibit แปลว่ายับยั้ง disinhibit คือยับยั้งไม่ได้คือยับยั้งห้ามใจตัวเองไม่ได้ซึ่งไม่สนใจว่าบรรทัดฐานของสังคมเป็นอะไรก็จะทำเช่นเที่ยวแตะเติบในที่ที่ไม่สมควรแตะในบุคคลเพศตรงข้ามหรือใช้วาจาที่ไม่เหมาะสมเช่นว่าเขาว่าอ้วนอย่างยิ่งอ้วนไม่เห็นจะไม่เหมาะสมแต่ว่าสำหรับบางบริบทก็อาจจะใช่ก็พูดซ้ำอยู่นั่นหรือแม้แต่เขายกตัวอย่างว่ามีหลานอายุ3 ขวบก็บอกว่าหาสามีคงใช้คำพื้นก่อนนะหาสามีให้หลานคนนี้สักทีพูดแต่ว่าให้หาสามีให้เด็กคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นเรื่องหักยับยั้งชั่งใจไม่ได้นะคะ So how they really show is sometimes they can be too happy for no reason, very happy, no reason whatsoever. They can be very aggressive in their words, so much so that you can't actually have a conversation with them because it's so aggressive. They can be very agitated, they can be self-destructive, very impulsive, and intrusive. They have no regard of your personal space. Or they can be again sexually inappropriate, whatever we mentioned just now. ทีนี้เนี่ยเขาจะแสดงออกมายังไงก็อาจจะแบบว่าอารมณ์ดีเรื่นเริงเกินเหตุไม่มีเหตุการณ์อะไรให้สมควรจะรื่นเริงหรือมีอารมณ์ดีขนาดนั้นก็เป็นหรืออาจจะพูดจาไม่น่าฟังพูดจาก้าวร้าวอย่างยิ่งหรืออยู่ไม่สุขเลยหรือทำร้ายตัวเองแล้วก็ impulsiveness ก็ไม่รู้intrusiveness หมายถึงเข้าไปใน personal space ของคนอื่นเช่นเวลาเราทุกคนเข้าใจ personal space เนี่ยเราจะไม่ล่วงล้ำเข้าไปในพื้นที่เฉพาะแต่อันนี้อาจจะแบบล่วงล้ำเข้าไปมากเกินจนทำให้เกิดอันล่างเนี้ยไปแตะต้องเขาหรือแบบคนตีความได้ว่านี่กำลังจะมาแตะอ่างฉันหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ค่ะ What is it impulsiveness? They do things without thinking. Now all of us might say, but I'm impulsive too. They're constantly impulsive. So for some of my patients, I had a patient who liked to walk around in his house without clothes. Absolutely no clothes. คำว่า impulsive แปลว่าการทำอะไรโดยที่ไม่ได้คิดเลย
เพียงแต่ว่าบางคนบางทีเราก็ทำโดยที่เราไม่ได้คิดได้ แต่ไม่ใช่ทำตลอดเวลา อันนี้ต้องเป็น impulsive ชนิดที่ continuous แกก็ยกตัวอย่างเช่นมีคนไข้แกเดินรอบบ้านโดยไม่สวมเสื้อผ้าตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะมี impulsiveness. So sometimes you have patients who are walking and they're not safe, and you tell them again and again to be careful, but they will just stand up and they will just walk even without thinking because they forget as well. And then they don't tell anybody, so they don't think through what they're doing. คือทำอะไรโดยที่ไม่ได้คิดเลย เช่นเราบอกว่าอย่านะอย่าเดินข้ามถนนตรงนี้นะมันอันตรายแกก็ถือมือแล้วก็เดินเลยอะไรอย่างเงี้ย So the difficulty with all these behaviors, so all these behaviors are very challenging. They're not easy to take care of, and a lot of you with the experience will also probably share that medications may not help very much. Yeah, medications. Yeah, so we'll talk about that in a while. But patients who have behavioral challenges, what is more likely going to happen to them? Maybe not in Thailand, but in Singapore, they're more likely to end up in nursing homes. Okay. What happens in Thailand? You don't have many nursing homes here, right? No, not So many. what happens to your patients with these behaviors? Stay at home. Stay at home? Psychological hospital. Wow. It happens in Singapore as well. And our psychology hospitals are just too many people. And some of them, it becomes their nursing home. สรุปคนไข้ที่มีพฤติกรรมแปลกๆที่เราพูดทั้งหมดเลยเนี่ยที่รวมเรียกสั้นๆว่า BPSD เนี่ยอันนี้ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็มีผลกระทบต่อ caregiver ใช่ไหมอันนี้ซึ่งอาจารย์เขาไม่ได้พูดถึงมาพูดถึงตรงนี้ว่าผลที่สุดลงจะต้องไปอยู่สถานดูแลคนชราที่เป็นแบบนี้ของบ้านเรานี่อยู่ที่ไหนอาจารย์เขาบอกไปอยู่โรงพยาบาลโรคจิตอยู่ไหนอีกวัดเหรอ Go to the temple. Breakfast center is the I temple. see. Right. And some said just got neglected at home. Locked up. Oh wow, that's really bad. Very Yeah. bad and sad. What else? ไปลงที่ไหนอีกขังไว้ในบ้านตายถ้าเราเป็นนี่เราไม่รู้เหมือนกันนะตอนนั้นเราคงไม่รู้เรื่องเหมือนกัน I think these are desperate measures because they just don't know what to do. ใช่มันเป็นมาตรการที่หมดหวังจริงๆถึงได้ถูกทำอย่างนั้นนะใช่ไหมเพราะว่าเราไม่ได้ยื่นมือเข้าไปช่วยครอบครัว So you can see that this not only costs the patient, it also costs the families emotionally, financially, and it is also a cost on society. I'm not talking about the financial cost, but the cost on us morally as well. You know, that in certain situations we end up caging our patients, we end up tying them down, and we end up treating them no better than animals. Yeah. สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เกิดการสูญเสียมากมายไม่ใช่เพียงแต่เฉพาะเรื่องเงินนะมันสูญเสียทุกสิ่งอย่างเพราะว่าบางครั้งมันลงโดยการเอาคนไข้ขังไว้มัดไว้เหมือนเป็นสัตว์อ่ะซึ่งมันกระทบต่อหลายอย่างมากมายกว่าเงินทอง So the question I have is, in order to treat these behaviors, we should know what causes them. So maybe we have a chance to help them. Yeah. So my question is, what is the cause of these behaviors? เราจะช่วยได้ต่อเมื่อเรารู้ว่าอะไรเป็นสาเหตุของพฤติกรรมดังกล่าวใช่ไหมคะเพียงคำถามกลับไปก็คือว่าคุณคิดว่าอะไรเป็นสาเหตุในบ้าน When you look after these patients, what are your thoughts? What causes these behaviors? She said wrong perception. True. So it's psychological, right? It could be psychosis or depression. Very good. Psychological. What else? อะไรอีก Uncomfortable. Could be physical. Correct.
Very good. Everything that we discussed about here, right? Psychological, physical, could be emotional. It could also be biological. So let's look at some of them. But I think that at the end of the day, these behaviors are trying to tell us that there is a need that perhaps cannot be verbally articulated, cannot be said easily. The needs of the patient The needs of the patient. ส่วนหนึ่งเนี่ยสาเหตุที่เกิดพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยอาจจะเนื่องมาจากคนไข้มีความต้องการที่เขาไม่สามารถบอกเป็นคำพูดได้